menjumpai akan kelamnya kubur, gelapnya kubur, gelapnya hari kiamat, maka barang siapa yang melaksanakan sembahyang Isya pada waktunya atau berjalan kepadanya, masjid Kalangga kan sudah mulai kadap toh dengaran Isya itu tadi. Nah, lalu Allah Subhanahu wa taala akan memberi nur di dalam kuburnya dan pada hari kiamat. Jadi menghadap tarang kubur sembahyang Isya jangan ditinggal. Ini banyak di orang ada tahu nih hikmah-hikmahnya tak. Hikmah kenapa tadi sembahyang sama kau zuhur, asar, maghrib, isya itu banyak nak ada tahu. Dan kemudian yang terakhir sembahyang subuh. Sembahyang subuh itu siapa yang melaksanakan pada waktunya akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kelepasan dari api neraka dan dari sifat munafik. Orang tuh bilangnya awak yang guru baharilah sembahyang subuh kada melandau. Sembahyang subuh tepat waktu, orang azan bangun sudah kita, pokoknya di waktu subuh juga selama 40 hari kada tapagat, kada talangkung, kada taputus, maka orang itu dilepaskan daripada dua perkara. Pertama, lepas daripada neraka, dua, lepas daripada sifat munafik orang itu. Bukan hanya itu, tapi banyak lagi keistimewaan lainnya. Nah, bilanya sudah lepas, kan 5 macam dari zuhur, asar, maghrib, isya dan subuh. Lepas daripada api neraka, lepas daripada kemunafikan. Nah, berkelanjutan supaya berterus menerus itu. Nah, zuhur, asar pulang, zuhur digawi pulang, asar digawi pulang, maghrib digawi, isya digawi, subuh pulang. Esok itu pulang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Esok itu lagi. Nah, lalu berkelanjutanlah akhirnya. Wajarlah ketika itu Allah Subhanahu wa taala memberikan anugerah yang luar biasa kepada orang-orang yang menjaga akan sesuatu yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu diantara hikmah kenapa kita ini tadi diperintah oleh Allah untuk iqamis shalah, mendirikan sembahyang. Mudah-mudahan diberi Allah Subhanahu wa taala taufik hidayah awam menggawi walau tunggal didikan, walau tunggal pengenai tunggal waktuan dahulu. Nah, tunggal waktu zuhur. Ya zuhur aja ulun bahari. Zuhur toh. Setahun zuhur aja. Zuhur aja katanya zuhur, asar kan dari asar, maghrib ke dari maghrib, isya subuh kalau di sudah tahu pokoknya zuhur dari bang sudah untung sudah nangidurnya. Ini bilangnya mau menggawi kirinya jerulun nget lah batiyau. Ya kah batiyau ya. Batiyau, mangariau kirinya sembahyang zuhur tuh. Mangariau lo nampak lo sembahyang asar. Dua aja setahun dia pulang kena. Asar, zuhur, asar tuh. Dia pakai itu tunggal kita kan jadi masalah. Yang penting digawi dahulu. Nah, kena dua sembahyang nang zuhur, asar ini mangariau pulangnya. Maghrib pulang kena. Coba aja perhatikan ya biar. Ada kita nih kehendak tuh langsung duduk sakanyangnya, ngerti lah. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, sebulan parai pulang. Nah, itu luput ngarannya tuh orang yang kada melatih ngarannya. Nah, ngaran latihan tuh mau langsung jadilah. Kada mau mujahadah tuh. Sekolah tentara tuh. Sekolah polisi tuh. Katanya mau langsung kalau push up tuh kalau 100 langsung misalnya tunggal bijian tuh push up tuh 10, kena naik 15, kena naik lagi. Kayak itu. Nah, itu yang kedua. Kemudian yang ketiga wa zakah, menunaikan zakat. Nah, menunaikan zakat atau memberi zakat. Ini panjang pembahasan yang masalah zakat telah. Kemudian wahijjul baiti, menunaikan ibadah haji.
dan umrah ke tanah suci Mekah. Dan wasaumu Ramadan, itu kuat yang terakhir, yang kelima adalah puasa Ramadan. Nah, hadis yang ini yang pertama, yang terakhir itu adalah puasa Ramadan yang kelima. Ada juga riwayatnya nang itu, jadi jangan disalahkan orang kalau ada hadisnya. Jadi nang keempat wahijul bait, yaitu menunaikan ibadah haji dan umrah. Yang kelima wasaumu Ramadan, puasa di bulan Ramadan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam sallu khamsakum wa zakku amwalakum wa sumu sahrakum wa hujju baita rabbikum tadkhulu jannata rabbikum bighairi hisab. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sembahyanglah kamu akan yang 5, zuhur, asar, maghrib, isya dan subuh tadi. Kemudian ya Rasulullah, wa zakku amwalakum, bayarlah zakat harta-harta kamu. Wasumu sahakum, tunaikanlah ibadah puasa di bulan Ramadan. Dan wahujju baita rabbikum, tunaikanlah, kerjakanlah ibadah haji dan umrah ke tanah haram. Tadkhulu jannata rabbikum, niscaya ya Nabi, kamu akan masuk ke dalam surga Tuhanmu bighairi hisab, tanpa ada perhitungan. Bila 5 macam ini kita gawe, maka kita akan masuk surga tanpa dihisab. Masuk tanpa dihisab itu setelah kita ini terjadi kiamat kabur. Karena riwayat tukang kubur kita ini, nah keluar dari kubur langsung anaknya di dalam surga. Itu maksud Nabi gaya dihisab. Jadi kada tahu mizan timbangan amal baik buruk kepada kami bisa. Kemudian lagi kada tahu padang mahsyar, kada tahu lagi kisah kehausan, kelaparan, panasnya sinar matahari, itu kada tahu di kisah itu. Bila keluar pada kubur langsung andaknya di dalam surga. Itu maksud Nabi ghairi hisab, tanpa ada perhitungan, tanpa ada persinggahan. Amaliyahnya pertama, sembahyang yang diperduakan Allah. 2, apabila harta itu sampai nisab dan haulnya, keluarkan zakatnya. Nah, zakat ini mau kita perpanjang, itu lebar, luas. Di antaranya banyak orang yang kada tahu, apabila berisi duit, kan wah ini kan modern sudah lah. Bahari orang berisi duit itu menabung di rumah aja lah, entah itu pakai tabungan, entah itu di mana, mantak kada tahu tuh masing-masingnya supaya aman di mana. Wah ini kan di bank. Apabila orang tuh ada berisi duit 15 jutaan kurang lebih di dalam rekening, di dalam atau disimpan di bank, apakah ngaran banknya berputar setahun itu, selama setahun itu sampai tersampok waktunya, itu wajib mengeluarkan zakat. Nah ini banyak orang yang kada tahu. Jadi kalau ini sudah mengoreksi dah, oh aku isi duit sekian juta lebih pada setahun, keluarkan zakatnya. Bila kada dikeluarkan zakat, berarti kada ma'amaliyah, kan kada menggawi yang diperintah oleh Allah dan Rasulullah SAW. Munnya misalkan berisi duit 20 juta, setengah tahun akan datang, 6 bulan akan datang, sekalinya kok kurang 10. Kan tadi 20, lalu kok kurang 10, berarti sisa 10 aja lagi. Sampai sapuk setahun 10 aja pulang, kan wajib zakat kita. Nah wajib zakat itu 15 juta berputar setahunan. Dari tanggal 1 bulan 1 tahun 2001 berputar sampai tanggal 1 bulan 1 tahun 2002. Nah itu wajib mengeluarkan zakatnya. Han dikira tadi nangaran zakatnya itu bahuma, ya kan? Bilanya berdagang aja. Ini kan pada dagangan. Lain kisah dagang nih orang dasar. Misalkan bahuma tadi itu lain kisah. Kalau bahuma nih orangnya bahuma, lalu ditabungnya duitnya itu tadi. Bahuma tadi kan sudah mengeluarkan zakat nih, ditabungnya duit.
ada sekitar 17 juta setahun nih anak 17 juta kita putar wajibnya mengeluarkan zakat itu. Ini banyak orang ada tahun itu. Kalau lebih daripada 15 juta misalnya 150 berpikir-pikir aja supaya barakah ya apa barakah harta itu makin bertambah kiranya makin bertambah gitu. Biasalah kita lah nyari jawab nah gitu alhamdulillah itu terang atau pikir-pikir ya mengeluarkan zakat kita nang itu hendak mengeluarkan zakat tuh aja nih hendak nang kayak orang berdagang tuh aku kada berdagang jar aku kada bohong aja duit soalnya sadayau di keluarkan itu yang kada dikeluarkan wajib. Wa qala sallallahu alaihi wasallam as-salatu imaduddin wa man aqamaha faqad aqamad-din wa man tarakaha faqad hadamad-din. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sembahyang itu adalah merupakan tiang-tiang agama. Barang siapa yang mendirikan akan tiang agama, maka barang siapa yang mendirikan akan sembahyang, maka sungguh dia mendirikan akan tiang agama. Dan barang siapa meninggalkan sembahyang, maka dia sama meruntuhkan tiang agama. Kita ini berisi agama Islam. Islam itu ada berisi tiang. Kayak rumah itu ada berisi tiang. Tiangnya kada berdiri, maulah jadi rumah. Kada mau jadi rumah. Supaya ada Islamnya gitu nah lalu diriakan tiangnya tuh kuat-kuat. Coba biar pikirkan dari 4 macam yang itu nah sembahyang lah puasa zakat bahaji 4 macam yang ini nah paling banyak terulang di dalam 1 hari 1 malam cuma sembahyang itulah. Lain daripada yang itu bazakat punya kan ada berduit kenapa nanti zakati bahaji punya kada banyak duitnya karena mungkin kau bahaji puasa awalah kita hendak tiap bulan tiap hari kada mungkin ada bulan puasa kada mungkin kita wajib puasa. Paling banyak dikerjakan paling banyak amal ibadah yang kita bawa ke hadrat Allah Subhanahu wa taala itu adalah sembahyang. Apabila sembahyang itu bujur pulang, makanya belajar, ya kan? Belajar supaya sembahyang itu pas, sembahyang kita itu bernilai, sembahyang kita itu nah kada sia-sia. Istilah orang bari maluasil wang murid itu tuh tenar benar tuh viral benar tuh nang istilah orang bahari nang maluasil wang murid tuh nah. Lalu belajar rukun, syarat, ya kan? Baik lahir maupun batin. Nah sudah disampaikan itu. Nah, mudahan kau mah menjaga. Sebutin lagi. Qala sallallahu alaihi wasallam al-mar'atu idza shallat khamsaha wa zakat malaha wa shamat syahraha wa hajjat baita rabbiha wa ta'at ba'laha wa ahsanat farjaha tadkhulu jannata rabbiha min ayyi babin sya'at. Rasulullah bersabda, seorang perempuan apabila dia melaksanakan sembahyang 5 waktu, apabila ia berisi harta banyak sampai haul dan nisabnya, lalu ia berzakat. Sampai di bulan puasa, ia puasa di bulan Ramadan. Ada berisi harta yang banyak, kawannya menunaikan ibadah haji sesuai dengan syaratnya. Nah, lalu ia menunaikan ibadah haji dan umrah ke tanah suci haram sana. Tambahi lagi taat lawan laki. Nah, berujung taat lawan laki. Orang ini sembahyang, nih si bibinya nih sembahyang. Kemudian si bibinya nang ini tadi orangnya pemuasa. Si bibinya nang lagi nya haji dan umrah ini bilang kada kisah lah hendak setiap bulan peribahasanya umrah
Tapi sabuting salahnya lawan laki, wani menciling mata itu dia. Oh, kalau menciling mata. Kadar dan nilainya nyatakan gue perhatikan bujur-bujur. Ini supaya kita ingin bujur-bujur dapat ilmu nang kawa mengantungi dan ibadah. Biar ada banyak pian beramal ibadah. Coba zuhur, asar, maghrib, isya dan subuh 5 aja. Kalau usah memikirkan sembahyang sunatnya, aneh apalagi. Apabila banyak berisi harta, keluarkan zakat, menjaga kalau usah berzakat. Kenapa nanti zakat? Harta. Apalagi misalkan untuk ibadah haji nih sebutin aja nah sembahyang nang 5 waktu, kesimpulan kita ambil nang lain tuh kada adalah bahasanya terserah bazakat kada, bahaji dan umrah pun kada. Apabila kita melaksanakan sembahyang nang wajib aja tambah sebutin lagi taat lawan laki, kada menciling mata lawan laki, kada marangut, kada masam muha di hadapan laki. Ingatkan ya, apabila pian masuk ke dalam surga pintu nang apa aja pian handaki kawa pian masuk surga. Beda dengan lelaki ini terlepas sedikit hendak masuk pintu surga yang bernama Rayyan, apabila nya kada puasa kada kawa. Hendak masuk pintu apa ngarnya pintu duha misalnya, apabila kada sembahyang duha kada kawanya. Si lelakian nih mun si ibu-ibunya si babinya ini apabila lakinya sembahyang duha, apabila lakinya sembahyang misalkan puasa Ramadan, maka walau paribahasanya itu sembahyang sunat itu kada digawinya, maka ini bebas kena hendak masuk ke dalam surga melewati pintu mana aja. Jadi gampang pian. Nang amalan si bibinian ini gampang hendak masuk surga, cuman mempraktikkannya nangali. Bahan ini disuruh tukar karena terlambat, nah sudah masamuhana. Nah masamuhanya nang itu tuh nah itu pang menggugurkan pulang kita lawan amal ibadah sembah. Yang mudahan ibu kita di sini nah selalu manis muka lawan laki. Amin. Anta tahu Pak. Bujur Pak. Ini kali mempraktikkannya amalannya nyaman. Banyak ingatan banyak musahadah lawan Nur Muhammad kawal. Banyak muntung membaca salawat. Bila hendak sarik hendak marangut tuh banganga dulu baik. Jangan ucap tuh banganga dulu nah lawas-lawas. Jadinya kan tahu ucap lagi kalau bujur, jangan bujur benar tak? Nabi nau manahakan ujar Nabi. Nah mulai mana aja min ayyibabin sya'at dari pintu mana aja inya mahandaki. Makan itunya memang pasaran nah itu pian nih. Nama masa mau nang guring belakang itu mau pengarya pasaran benar itu sudah viral pasaran itu mulai bahar ini sudah mulai zaman Rasulullah ya kan mulai zaman Nabi sudah kan yang kita wai ini ya bang cuman nang wai ini tamu dirin sedikit nah kemudian kita sambung kita lawan waqala sallallahu alaihi wasallam likulli syai'in alamun wa alamul iman as-salat. Tiap-tiap sesuatu itu ada mempunyai tanda dan tanda orang itu mempunyai iman adalah sembahyang. Mudah ada manfaatnya dan ada barakahnya. Selalu mendapatkan taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa taala sehingga kita diarahkan dan dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala jalan yang lebih diridhoinya. Amin ya rabbal alamin.